lo. Labangso a-polling station along ilitum a-party, All Party Hills Leader Conference mate APHLC, ilitum asar J I Kathar nangkejapon a-party lo. Lasi labangso party pini ilitum dak Patikindong lapen Achom Kimi a-polling station along a-president lo, Mai Hemphu Kehai, lapen pini ilitum dak Vothatlangso LAC pen mate West Karbi Anglong a-district angkang pen Youth Secretary Davidson Bey Kehai, lapen ilitum vangrapet Kopili ahomosti pen Rensing Rongphar Kehai pen chenglok, Kopili ahomosti a-General Secretary Jonel Bey Kehai, lapen ilitum dak nanglitum Chinthong constituency thakthak ilitum dak a-president, bang nangketongdunde pu nang jadi o-secretary, vice president do, amen, Oraising Ramsing Kehai, lapen ilitum Sonro Teron Kehai ilitum secretary, lapen Chinthong along ilitum ex candidate lo, ilitum Teron Sangho Kehai, Sarim Teron, lapen ilitum Longki Bongrung Kehai pen chenglok, pini ilitum ladak women wing pen nangchetongdun, ilitum women secretary pen chenglok. Kadokave pini dak PS along klem rapet dam rapet pen chenglok, rong asar pen chenglok, mekar methur pen chenglok. Kadokave aphan tame ilitum APHLC kehai kardom si neli nangpajirlo. Kardom. Kar let to go on di padap nelitum pini Chinthong constituency along program along phli do kedam nangji. Umserang tame damlo, Umserang Heloving. Amatsi nanglitum along abangke nangleder chetlo, dak Achom Kimi lo, Patikindong abangke. Non dak nanglitum pen chekakdet ako Long-e-Lubui dolang. Hadak pen dak phone nangcall nangpachejeng ronlo. Ha Amtereng dolang. Amtereng ke ko-an apor dong le ini. Sita nelitum bor-ipo, meeting le dun-e sita. Nelitum ning theklong nanglitum aphan. Non kevangji lang apor ta ning theklong, athema nanglitum chini pamelo. Lapen nanglitum kesung. Nanglitum kesung kedo kethak me lang pen chenglok tovar ke lake nelitum APHLC aphan ke nangthan nangnelo. Mo nelitum haidet sita tovar nangchohang kam avelo. Athema nelitum nang survey-etlo. Nanglang-etlo, lapen dak klem rat, leader, CC committee a-president pen chenglok, a-secretary atum kaita nelitum aphan nangpachinilo, mobile along nangpaklanglo. Irui irui ni aphrang hetjong la, nelitum theklong, nanglitum keso kachepon, GE pen kacharchong, kacharchong pon chepon. Kali ma kalang di? Ante lahai akesung, alanglitum amek nangcharun-edet ma. Lahai hu akesung angdum aphan nangtheklong. Amek kejang chekrongdet. Kachinine chekrongdet. Nanglitum ase angtong karjulongle chekrongdet. Kali ma kalang? Lasi ilitum APHLC vanglo pulo tangte, lahai atovar pen chenglok ame alang ke nelitum aphan nanghang nangnelo. Nelitum nangpalevekpo, kenangsot an ke nelitum nangpalevekpo nanglitum kenang an ke. Lake nelitum nangchechaklo. Lasi nelitum pudak, pini APHLC atum Karbi Anglong a-party along kangtang kring pusi kachekrong laso Tuliram atum. BJP lo kangtang kring pusi kachekrong. Latum aphan kachedan pen kaparem rang rang un a-party ke ilitum party lo, APHLC a-party henlo. Lahenlo kadi? Lahenlo. Kaprek a-party pini BJP an kaparem unji a-party avelo. Ilitum APHLC atum anatlo. Lasi non APHLC atumsi alanglitum aphan parempo lapen nelitum APHLC atum Bihari a-vote, Bengali a-vote nelitum chohangdamde. Nangtheklong ma? Nangtheklongle. Hangdamde lapen nelitum haidet sita Bihari Bengali atum aphan nelitum ke development asai ta pek thektheklo, athema nelitum Karbi arat, inglong aso arat atum development me kelongle ason dopiklang. Kali mati? Lasi nelitum keklem kedam ke thardak asai pen nelitum klempo. Dei, Bengali Bihari lake BJP a-party lo. Okay, BJP atum kepangtang. Kepangtang ke Bihari Bengali atum ajoine si kepangtang. Kali ma kalang? Sita pini arni ilitum rat thurpak kepangtang a-party lake ilitum Sar J I Kathar nangkejapon APHLC a-party. Choklo kadi? Ining chibipo kadi? Lalo. Lapen non itum kenangsot keklem nangji kopilo? Ilitum non kenangsot keklem nangji ke Kopili ahomosti ason non achiptin alanglitum ahomosti non Bihari atum cheraidetlo. Kali mati? Cheraidetlo. Ini angdengso throksi along pulo, dak Karbi Anglong arlo ke kechek kebe atum election nangthurdun ne vote nangjokdun un-e. Cholo kadi? Jongsi ilitum inglong aso det jongsi vote joklo tangte, mo mo sita kechek kebe atum ta election nanghaidun un-elo kadi? Nangthurdun longlelo kadi? Vote kejok ta itum inglong aso atum jok kadi pute, inglong aso atumsi a CEM, EM, MLA, MP, MDC, MAC ta klem longbompo kadi? Kali ma kalang? Sita non kedobom ke alanglitum ke Kopili ahomosti penlo, alangli ke Rongphar asangho, Rensing Rongphar kehailo, alanglitum arecho, mate alanglitum a MAC ke pini ke Pawan Kumar Rai, Bihari. Anke Sixth Schedule aron ateng pen ke, haladak ke, komatne Rongphar, Rongpi, a Teron si MDC, MAC nangji. Kali ma? Lasi itum APHLC atum kachesong ke la. Komatne Rongpi, a Teron, mate ha Adurong, Alekthe atumsi mo mo sita MP, CEM, EM tame ingni long nangji pusi itum kachesong. Di, la longte itum amonit aphan jakong longpo. Pini arni BJP atum kopilo keklem ke? Athak kachepaklang ke BJP ke political party pusi chepaklang. Di? Kali ma kalang? Lapen non BJP along komatlo a leader kacheplang? BJP a president ke lata Karbi lo. Komatne Roland Killing lo. Komatne Rudip Ronghang lo. Kali ma kalang? A CEM ta komatlo? Tuliram Ronghang lo. Sita pini Tuliram Ronghang muhet jong ta thanlo, nanglitum akesung nangtheklongle. Pini Karbi Anglong a MP Amarsing Tisso Karbi lo, sita nangtum akesung nangtheklongle. Pini Ojit Kro nanglitum dak MAC lo, lata nangtum akesung bip nangtheklongle. Kopi apotlo nangtheklongledet ke? Athema BJP aphan ka-control, BJP aphan kedongthip, keran ma, kapasulibom, lake Bihari pen Bengali atumsi non langbom. Lasi ilitum akesung nangtheklongle latum Karbi sita. Kethekdam longji ke, komatne Bengali arong sungdet ma sungse ma, halasi thekdam longji. Bihari arong, tovar do ma ave ma, latum inghan donglulut ma donglulutle ma, inglit ma inglitle ma, haladak si latum theklongji. Di, pini nanglitum ta memo mantuni apor dote, Bihari Bengali arong survey damra nanglitum puri dam phui tha. School manangji kedo, tovar manangji do, lang kejun aphan JJM lang manangji do. Lapen kaprek kaprek avarsai, Orunodoi pen chenglok, Hemso pen chenglok, PM Kisan pen chenglok, old age pension pen chenglok, halatum longlap. Pini ilitum longlongledet. Kopi apot? Athema BJP aphan ke Bihari pen Bengali atumsi election kapahai. Lasi ilitum ta ining chibinot. Pini ilitum ta APHLC pen pahai lonang. Ilitum ta inglong aso atum an aphan ilitum chelang pame lonang. Kechek kebe aphan ilitum panungkup kita itum thang problem manglo. Choi ke di? Lasi ilitum keklem. Haladak kedo akhei pen, itum dak inglong aso akhei keduk, halatum pen kapachingbarji aphan. Halatum koson ma keplang, itum ta kachepaplangji aphan. Labangso aphansi la Sixth Schedule ke itum aphan nangkepilo. Bisar along, Gujarat along, ha Maharashtra, Mumbai along, alangtum ajon dingpikpik lo monit atum. Ilitum ke ajon thihek. Alangtum pen ajon pachingbar-iklo tangte, ilitum ke inghoi along chepapangtui nangpo kadi. Hala Sixth Schedule ke itum anghoi lo. Laso anghoi along arjulun te ajon keding dun pen ta itum chingbardunpo. Choklo kadi. Tangte itum aphan kopilo nangkepinangji ke? Itum aphan nangkepinangji ke adon tin longle patta itum aphan nangpi-et nangpo. Hala Bihar ajo, ha Mumbai ajo, Maharashtra ajo longle patta kelong-et ason, itum aphan ta Sixth Schedule ajakong pen longle patta adon tin ta nanghodai-et nangpo. Pini arni nangtum longle patta long ma? Longle kadi, longle. Lasi, laso party ke itum akesung theklongle. Lasi itum akesung ahok hak kapachini pulo tangte APHLC aphan power lo van nangpo, ilitum power vanlo pulo tangte longle patta ta adon tin kacheron-etji aphansi nelitum keklemji aphan bor-ipo. Choi ke dei. Non ta, non ta nelitum APHLC atum haihelang, haihe ko pen ta nelitum longle patta a-form semar-etlo. Dei, longle patta a-form jongsi nangtum non pen nangji pulo tangte, Longki Bongrung aphan nangtum birta non, alangli along pen nangtum a-form enbomnon. Lapen dak non Hanse hem. Hanse hem longle ko-an nangdo, hadak nangtum chetokdet ra, chibi ko ho. Ramhok pusi nelitum pulo, patta ke Ramhok lo mati dei. Patta pu alam ke abang ke Ramhok pulo. Lapen Ramhok pulo tangte itum rong asar atumsi laso ram ke kehok titi. Hala ke Hanse hem aram lo, hala ke Terang hem aram lo, hala ke komane Rongpi hem aram. Rong asar si hokji. Kali ma kalang? Ni ese thik thik usta rong sol mek yang kita arjulong neng di. Arjula kami neng. Arjula kami. Rong asar si longle patta ke itum APHLC vanglote ronpo. Non ta phisar phisar adin pen ta itum rong along mekar mithur nangklem duni nangchoduni pulo tangte rong asar along hor ebong pensi ram chohang nami. Kali ma kalang? O rong asar, o rong asarthe, neli ta nangli rong mekar mithur lo pini pen ke, nelitum aphan isi bak aram, sai chotiki aphan, sok acho aphan nangpek nangbupo, rong asar si ilitum aphan nanghok titilo dei. Hala henlo patta lo. Lasi lason thotsi APHLC nelitum power vanglo, council ingnilo pulo tangte, non nelitum Longki Bongrung along a-form nelitum tekangpo, alangli along pen form pangrumnon, nanglitum amen chetok, nanglitum along ho, ho, ho pule nangpajir kali. Kachonghu pen keron, lapen ke-ong ke Bihari pimar atum aphan, Bengali pimar atum aphan alangtum keron, 93,000. Lo nangte keron re ko-an lo, 13,000 a-form keron re kali. 13,000 a-form ke lake ron re detlo, labang 13,000 asar pimar, akar atum aphan, a-tribal pimar atum aphan keron nangji a-form abang ke ron re detlo. Amat nelitum DC aphan pulo. 53,000 nangli pen, 53,003 nangli ronchot. 13,000 a-form konatlo nangli kevarchot pu. Amat DC lo chephere duklo. Chephere duklo, amat nelitum aphan ajak form nangpalin. Form nangpathon koklo, amat nelitum a-form longlo, nelitum non bang 100 sose, APHLC pen, sar pimar atum aphan palong pidun detlo ke non kedamtang. Choro kadi, lasi non la 13,000 lo, cheron ning anda cheron-etlo latum non. Keron athai si avedetlo. Keron ibom te APHLC asar pimar angse lo rong ke. Amatsi latum ron ai he. Lasi, nelitum non a-form vanpo, Longki Bongrung arideng nelitum tekangpo, nangtum a-ration card kedo atum anke, penap pen fill up non, lapen Longki Bongrung nelitum aphan nangphonpo, nelitum DC office aphan nangpo, nangtum longvek si longpo lake. Cholo kadi? Cholo lo? Lalo. APHLC atum kachesong kepreklo. Nelitum nganjok ke nangkhang ne. Nanglitum chinilo. Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma. Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma. Longle kachojori pu akam pen. Kali ma? Longle kachojori pu alongle adang ko-an lo? Alongle adang 18,000 abigha. 18,000 matha un manang itu. Neli hemi 20 bas do longle. Nanglitum ko-an an tong dumi. Dei, nanglitum ong choni mene. Neli longle adang the oda pon neli kom he. Nanglitum do mene. Sita abigha loksi 18,000 bigha. Bigha 100 pule kaprek alam. Bigha 100 hini pule kaprek alam. Asuri si 18,000 alongle kechori. Lapen hala dak komatlo kedo, halaso longle lo. Hanse arong do, Teron arong do, Kramsa arong do, Rongpi arong do, pangrumpet pen rong 22 arong hadak do. Hadak kami itum mission thakthak itum meeting tanglo mati. Hadak dak itum Karbi pen kaprek, Naga atum pen chingrumpet, bang 20,000 amuluk hadak do. Latum aphan election klemdetsi, latum Tuliram Ronghang atum solar project aphan, solar amei kapakarji aphan, longle kachojorji asai klem. Amatsi nelitum chesongpiklo dak. APHLC pen chesongpiklo. Itum election aphrang aphrang nangchon phopho atum aphan ke nangtum ahok pu tindunji akam avelo. Ilitum APHLC atum kedamtang ningkan throk throksi pen ingtonte pin ilitum klembom dambomsi non pini arni vangbom. Chesongbomlo. Arnivang nelitum sang longle. Atumi nelitum phuluni along chesonglo. Atumi lapen penap jong ta nelitum ha Samelangso along. Haladak ra chiri suri throk alongle rong sirkep a-Karbi arat atum aphan longle kithi pu alam penap ta kachesong dopo. Hadak ta ilitum chepahai dun-i. Lason thakthaksi Chinthong along, Amri along tame longle nangkithi jong itum kaike tame itum nang-arjap dunpikji. Lapen nangtum kesung along itum nang-arjap dunverpo. Lalo. Lasi apor ta dolo, kachethan ning dolang, sita nelitum ako damthu nanglang, kedam ning ta ikeng hongni pensi ponlipo. La nanglitum damver ason nelitum ta dampo. Nanglitum ke arnivang si kedam nang, nelitum ke pini arni si vangphi chot. La-an ta nelitum ke iduk dolo si kamatha. Sita nanglitum ke jo padap, jo parni ta laso tovar lasonsi nangtum kehelat. Lasi nelitum ning duklo, nanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum ningkan 70 nangkachongthui abangke lake nelitum alanglitum aphan condemn lo. Condemn lo lake. Ningkan pho pule kaprek alam, ningkan kep pule kaprek alam, ningkan 70 sose nangkachongthui abangke nelitum condemn. Lasi APHLC ilitum power vanglo pulo tangte, ilitum kehai pen laheihui asai abangke ilitum klemphit nang, pangchengphit nang. Lasi nangtum aphan kachoro pajir pen, kehai kardom pajir pensi neli lampheng ton pot konlo, kardom. Long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sar J I Kathar long live! Long live, long live! Sar J I Kathar long live! Long live, long live! Sar Bikram Hanse long live! Long live, long live! Sar Bikram Hanse long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Hemprek longle-ti! Hemprek longle-ti! APHLC achethe peding nang ma? APHLC achethe peding nang ma? Sar J I Kathar achethe peding nang ma? Sar J I Kathar achethe peding nang ma? Sar Bikram Hanse achethe peding nang ma? Sar Bikram Hanse achethe peding nang ma? Rong Asar achethe peding nang ma? Rong Asar achethe peding nang ma? Sixth Schedule achethe peding nang ma? Sixth Schedule achethe peding nang ma? Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! Hemprek longle-ti! Itum sangse! Hemprek longle-ti! Itum sangse! Oh, choro lo.